Çin o. Tamam. Abi, abi. YouTube de wa bu inka. YouTube tamam o, ay bîn zî. Ay bîn zî ya tamam. Tepiyete. 15 deqey ma vernî akerd. Ena ray wa eno wa bu. Ay ra pey yayınları hakkında. Şewa şima xeyr bo. Temaşekerdo ercey. Ez în zî akeno de. Wirdi zak, wa wirdi akerde. Ayek temaşe ken ma vên. Ma ra çi persên? Vonî se? Ey, veng ma weşin. Înka ma embaz erciyayê, şeway şima weş bo, şima tib xeyr omey. Roj xo de ma 10 deqey vernî ra gunî ena program ma virazenî. Ma ewr 10 deqa ma vernî ra akerde. Ma ewr şima ra ena xebayta ma virazenî ayê ser şima çi dişmişîn, ma kura de keymey ma esto, ma sînwa bikî ama rind beno, ama weş beno. Ma ayê ser qal kenî. O toy qal ma est nêbedelîn. Şima qayk embazî kî ma temaşe kenîn, bonder bî. Ena xebatay ma semed çina virazên. Ena ayk ma temaşe ken, ay embaz ma von qay zonî. Ayk newe omey, tib xeyr omey. Nê bi? Gurey ma abi ra. Abi herhalde. Nêzon, vinda ma nê ama no meme. Niye? Çî bi yeno tiya. Kaveynan. Ena xebatay ma vernî semed zon ma. Zaf tenî semed Zazayo xebetîn, se heb merdim xebetîn se yew, di heb ra vîşêr, ayn ra yew zî ma yî. Zon ma di qal nêken. Di heb qalo vonî, qala hîrin, von ay embazîk ma temaşe kenî, wa bizon ma von se, ma zon uhtadê tirkî ser. Heton înka mi tib temaşe kerdin. Abdülkadir dayza heton înka nome ewtiya, ma rî yono nîdi, ma tenya nomen yono zonayne. Ma zomey ma va ina xebat, ma çi hend semed zon xo qal bik se, înka ay merdimek temaşe kenî, ko çinik vajî, ba in merdim enî ewte di yew xebat virazenî, zon xo qal kenî. O, înka ay merdimek toy est, înka ay newe ke pîl benî, zon xo ra şermayên. Ma zî va in zon erjaye, kê ke qal nîkerdî, kê xo vîr kenî, ki çandî zî vajî ma Zazayî zon ma esto, ma şarî, kê çi hendî zî vajî, gerek vernî ke zon xo tepşî hama kê vaj ma estî. Ewro ke çi hendî zî vaj ma Zazayî û ke tirkî qal bik, ama qay ke heton ke yew ca resen, yew ca ra pey rar ke qedîyon. Ay ra ma ina xebat, se heb qalon ma ra yew di heb ama qay tirkî bên, ay ra vîşêr tip ma zon xo qal ken. Çina ra? Ay tirkî nîya. Ay aslında ay ki ma mesela çend tikê qalî estî, yanî ke nînî kê vîr, wexto ke qal kên nînî kê vîr ke mesela inkay Tirkîye de ay zono qalî ben, vonî Türkçe ama Türkçe de yanî nême ra zaf tirkî nîyo. Yanî Erebkî esta, mîyan de Farskî esta, Fransız esto, İngilizce esto. Yanî ay bile tirkî nîya. Normal o yanî ki ay qalo dek mîyon herhalde normal o. Mesela inkay ma va normal. Sey yanî, ay koçî ma heme çî îmkan çin o ki heme çî yew zon ra, ay toy qal estî ma nêzonî, toy qal estî ma xwu vîr kerdo. En azından ma gayret ken, ma ay dest ma ra yen. Zonê xwu qalî bikî, wa maqsad yew ferq virazîyo. Ha, ya. Înka zaf tenî ayk newe pîl benî, newe nuwa 15 resay zaf tenî, kêk va Zazay zono qal bikî, kê von qay kên ra tipin ne. Çin hebin wa mi dî. Kê von qay kên ra nengo çin o, kê von nengo biçin. Lelê ya zon ma ra ercaye yew zo çin. Ez ina qal tip von. Înka êr kê vajî ez may xwu ra, pî xwu ra bîyo, may mi, pî mi weş bay mi nîşîya, kêk va zon xwu nêtepşena, von qay ay wa beno. Ma zî ay wanî. Ma yin ra ez hes kenî, ma zon xwu ra ez hes kenî. Ay ra zaten ma omey tîyet, ma hetonîk dest ma rê yen, ma zon xwu qal kenî. Ewro zî ma şima ra persenî ina xebati de keymey ma kura da? Ma semedê in gure de keymey ma kurîya, ma qalon çinay bikî, şima înka înko çin kêk temaşe ken ke von ebî bîn min wa kerdin. Tabi. O îtya de keymeyên esto. Aqil, aqil ra berz o, ma ona vajî. Ay ra ma rê bin de binîsî, eyro şima ewtya de bibîn, şima vatin se, şima qal çinay kerdine. Ma ewtya de nisenî, o rayna, otin de ki ma gunî vernîyay şima de bî, ma qal ayin bikî. Waxt ma yin şima zon sifte de, saet 20 de gunî ma vernîyay şima de. Hetonîk dest ma ra bîyor ma ewtya de, ma tîyetey. Ti von se dayza? Tabi, eyn ez sey tu ez fikrê mi zî awa. Şima ma rê mesela programo ki yeno ma çina, qalê çina bikî. Çina di kemîye esta vajî ma, gere ma yewbini, yanî temam bikî. Ay semed ra şima zî paştî bidî ma, ma inî program hîn ya weş virazî. YouTube ser di ma inî program virazenî. YouTube ra zî şima şênî ma taqîb bikî. Ay TikTok zî eno hîn di mesela çî ma kemî, azay ma kemî, eke ay ma herhalde 1000 o, hanî? 1000 heb gerek ma biresî. Diyarno, ma weyra di zî eynî wext ma mesela eno program viraşt, ma weyra di zî gonî ma akenî. Awa herhalde henya merdim ma temaşe keno. Yanî gayey ma tabî milet zaf temaşekerdiş nîyo. Ma vonî maksat ma zondê xwu de yew xebat virazî. Yanî? Sey ya ez ona fikrê mi ona. Wazena wa ponc merdim temaşe biko, wazena. Yanî ma ona yew gure bikî, kom temaşe keno yo zon, ama gayey ma zondê xwu rê, şardê xwu rê ma yew xebat virazî wa. Panc Zazayî, Zazayî zî xeyr omey. Asen, senî asen? Ay beğeniyor, ay beğeniyor zon. Böyle yew yorum ama nêz. Înka ewta da asen belkî ya. Ne, Zazana çî diz esta, TikTok diz esta. Ewra zî ma 1000 biresnî, ma heme îrica di yew rayena xebat virazenî. Ma çihen cayo di basî se, ayê ke vonî eniwa yew şar çin yo, ma veynenî. Ma zî vonî ke eyro çendî zî kalotîye serek, tu ki tirkî qal ke, to estî von eniwa rind û wa vajî zonê ma de wa zonê mi vîn bo, ma yên temaşe kên, ma heywanî. Ma von ma tib cayo de bî, wazên wa yew te temaşe biko, wa bizon zon ma sîn wa yew. Ayêk temaşe keno, wa qalono têsere ku, ayêk ma nêzon wa ma ra vajo ewtîya ti tirkî de kên, ayêk nêzon wa ma ra bonder bo, ma paşta yewno pêtik. Ay ra vîşêr. Mutlaka, eme çî ma nêzon. Zaf çî ma kemî yo. Ma zî ayê ser ewtîya xebat virazên. To estîn ka şermayên. Ma zî von se, kê zono qal ke, qal ke şermî kiremon. Înka ma vejay teber zaf ten estî. Ede wa yên têhet. Înka mektebo de zî wa Îngilîzce bonder kenî ya. Ey nêzon, ti nêzon qal bikî, di heb qalo dekon tirkî zere keyf yê kon von. Ba di heb qal bonder bîyo. Ey wolay zon ma, evon qe di heb qalo zon xo di vajo, ay Îngilîzce tipin bîyer têhet, hin yew di heb qalon zon ma di nêbin. Çimon mi de. Aynen, aynen. Înko çina tip von. Înka henda ma de Zülküf Yokuş esto, yo zî semedê Zazayo, yo zî xebitêno yanî, paşt dono. Yo zî ma het. Înka zaf merdim belkî vana ay kom ma. Tu weş ke. Hanî? Wa. Wa bizonî. Xêr amey. Wa bizonî. Înka ma tip vonî, ayêk ma temaşe kenî, embazê erjîyayê, en nizdî yew di ser de semed zon ma hîrê çar ser de zaf kitab niştî, niştey zaf î. Înka vernî, vêşî bî yanî. Semed zon vêşî bî kitabî. Nuştey vêşî bî yanî. Ez ayê von înka semedê zon ma, înka vernî ma çî geyrayn, ma nişîyayn zaf veyn, ayêk ma dînî zî ma ra vatin ey şima zon nîyo, nîyo zon bin zon kom yo. Yanî zîr zaf bî ma ay ra vaj de. Komik war ma çin bi, komik ma tepiştin kaş kerdin ata. Toy ma ra vatin tirkî, toy ma ra vatin nêzon çinay, toy ma ra vatin nêzon çinay. Şima ki Zazayî zon xo ma von, şima von se ma kuray ray, ma kom ra jar omey, vernîyon ma kom bî, ma şima rê di heb no tîya de est yew çin ya, şima rê di heb no binawno, key şima di wa bibo. Bonî, tipina qal vono, eyro yew semedê zonê ma yew çî nisîya se, ayê bigî, wa biroşîyo, wa hona vejîyo, wa hona binisîyo. Ay mêrdimê semed Zazayo nişteyey zaf nî, toy. Ayê ra yew komik semedê etip von Zazayo zonê ma, vernîyon ma yew qelem kaydo ay mêrdim mîrî, ama qay ma tipinî ra ercîyayew. Ma ayê ke nî dest ma de ma ewtîya şima ra binawn ayêk ma temaşe kenî zonî. Nîyo pey ma de. Ewtîya Vedat Kaymak. Hocayê ma ina zaf nêbivejîyay nizdîyo ra. Zaza Halk Tarihi. Wa key şima do bonî, şima k ina dest şima di bî, şima pey ziro nişnî kaşkî yewna kişt, evon qey. Ay ra pey Kenan Karataş nişt. Anadolu'nun Kadim Halkı Zazalar. În wirdî Zazana dergisi. O tê hem Zazana dergisi hem de Diyarbakır Zaza Dil Kültür Derneği. Wirdênî tîyetey. Şima în wirdino şîn o tîya ra berinî. Ay ra pey, ayê ki vonê ez Zaza yo, qalo weş nêzono, enîş qal biko. Di hebin deken raya bîn tirkî qal keno, semed ayen. Ona yew xebata rinde. Qisebendî. Hênîya ewtîya de. Roşan Hayig Hocam niştu. Werner iz esto, aya vun qay, dil bilimci. Semed zono xebetîyeno. Pîya ma yew xebat viraşta. Yanî aslında ez yew çî gêra mi nêdî, ay yew çî esto. Çina? Tanya Adirî de yew çî esto. Ez gêra mi nêdî. Evet. Weyra yew roportaj viraşt bi Aksaray de. Yanî weyra roportaj kerdo, tabî qalî kenî. Yaşar Özkan, xeyr omey. Ali Başaymez, xeyr omey. Hasan Demir, xeyr omey. Yaşar Özkan, Erkanî de herhalde. Daîm bun, çî persên se ma rê persîn. Înka meney şima ra çina ra nawit, ez inê zî binawno ina. Ay merdimî ki vonî ki ez deyro vono, deyro, qal mi dest bîbse bindi vonse, muzîk zon ma di vonse, est çay. Deyr. Ney, deyr qal. Bin yên de nua muzîk nisen ya. Ez ay çina se, ma vaj muzîk. Ay wa çiyo virazen se, Cumali Karaman Hocay, şiir, haway şiir nişta ama beste tu vonî. Beste zenî tedew. Ay embazîk deyro vonî. Beste bile von qey Zazakî yo. Belkî ez ay nêzon. Ki beste nîya. Bestayîş ra belkî ora ra biyero. Belkî ay Zazakî. Belkî ora ra biyero. Înka, bu Hasan Demir vat se bu. Von se. Kardeşim, siz Zazalar tarihin 1500 yıl nereden geldiler? Hangi dine mensup herhalde demiş. Bunları araştır. Vedat Kaymak Hoca'nın kitabını oku, orada yazıyor zaten. Yo, yani o diyor ki bu konuda program yapın herhalde. Yaparız araştır, tabii ki. Onu, araştır, eniyo peyma de, nişte o. Yani araştır derken ti vonî bonder bî, yanî ne ay wa yew program viraz, ez ay nêzon. Mi ora fehm nîke. Herhalde bunu ay ser yew program viraz. Ben weş beno. Ewna nizdî ra yew embaz ma werjîyaye, Zekî Zazayên wa yew kitab viraşt, ma wina şima rê binawnî. Değil mi? Ena şiir kitabî de pey de zî ay qalî ki toy hîn zon ma de toy bî, ay zenî tedey. Ay vajo ke mi witena qal fehm nîkerde. Mi nêzona von se, pey de hawa yew sözlük pey de esto. Înka ino şima şîn Zazana dergîsî ra berinî. Bu ino dayza Zülküf Yokuş normalde dewa yînî nabênê Diyarbekir û Erqenî, Akıncı. Ay bölge de zî tu ra von dayza. He, kum? Aya numara xo bidime. He, numre, tu nusen de zî. Înka, ay bölge, nabênê Diyarbekir û Erqenî, özellikle ay bölge de, ay taxe de ma vajî zaf merdim normalde Zazayî amey weyra vara vara bedelîyay. Bedelîyay bî Kirdasî. Ya, yanî mi zaf merdim dî, Zülküf zî ena wa, yo zî yanî kokê ay dewo komple Zaza o, ma araştırmış ke. Înka en çina ra? Yanî, eno tabî yew ray de nêbîyo, verra verra bîyo. Ona yew ray de nêbîyo, ez ay ra qal vanî ka ma utya de, embaz ma ra utya ra bin ra binî se ma ê ser qal kenî, çina ra Zazay zon xo nêtepşên. Ma semedê ay qal bikî. Ka çina ra ma zon xo qal nêkenî? Beno. Bini sewra de. Çiyek nêbin, binis qayse bin. Înka ez ay wa, evon qay ay wa. Eyro kê ke gedon xo rî, piton xo rî, qijon xo rî, tuton xo rî, en qal tip çocuk demek hepsi. Ki nêvay se en zon wa yew zon o, bawkalon ma eno way bî, in zon wa erjîyaye yew zon o, kêk yin ra nêva, yî zon xo ra şermayênî, qal nêkenî. Eyro ma na qal tip vonî, ez tip vona, evon qay ke ay wa. Eyro zon ma ke çi hende key xo de, vernî key xo de. Qalî bî ki se, gedey ke key kö de zon xo vonder bên, vejîyay teber de zon xo qal bî ki se, in zon vîn nêbin. Nik ma vay se, ye gedeyim çî nêbin, hetonî ka ma in zon qal ke, ma kura resay ti bonder bi ti kura resay. Ma pey ney ra şîr se zaten 50 serr ra pey in dawa mirena. Evon qay ma ra pey, ay pey newe pîl bên, ama qay zon xo zaf ten nêzon. Toy ama fehm kenî, fehmkerdiş ama toy est. Evet. Qalkerdiş çinî yo. Ya zon ra eno yanî, ewnîyayîş zaf çewt, yanlış. Mesela vanî ma zazakî qal bikî ma pey se kî. Halbuki, vanî mesela tirkî ti qal kenî se beno? Kura resenî? Ti 20 serr, ma vaj leyrê xo ti donî wendiş. 20 serr oneno, onca yew ca reseno, nêreseno. Yanî eno bakış açısı yanlış o yanî. Eno ewnîyayîş yanlış o. Gere eno zenginlik ke vinî nêk. Yanî eno vinî bo olay ti ben yewna çî. Yanî têdî Zaza nêbenî, yanî. Ti benî, ma vajî Tirk benî. Ti yenî rê dî yew sütun benî, üstün benî. Yanî. Ki yinir ling benî, sol benî, sonra çiyek nêben. Ay ra vîşêr çî nêben. Înka ki vajî ki ma newe ra yew zonu virazenî, evon qay ki 1000 ser de, 1000 ser. Ti nişnî yew zon viraz. Mümkün değil. Bîyayîş. Viraştişî Homa yo. Evet. Yani kesinlikle insanoğlu bir dil yaratamaz. Allah'ın yarattığı bir şeydir. Mümkün değil. Yani ti se bikî, ti nişnî mesela Osmanlı Devleti 500, 600 ser hüküm kerd. Hani? Sey tu ya. Saray. Ama se bi, cay millet qal ke nê, qal nêke. Inke kitabî estî, millet akena nişna bone. Çünkü ona yew şar çinî yo. Ay wa yew şar çinî yo, yani bir halk olmadığı için onu devamı mümkün değil. In zon ma. Viraştişê Allah yo. Ne, viraştiş gureyê Homa yo. Înka ma hewtî di yew ma ewtya di gonî in xebat virazenî, ma semed çina ina xebat virazenî, in cay ma tirkî vonî, ma çina ra vonî, tu dî ka înko çin û ayik ma temaşe kenî, zonî nêzonî, zon ma fehm ken nêken ma nêzonî. Evet. En ke xebati ke semed çinay virazîyena, en qal ercîyaye ewra. Ay ra ma vonî ki Teney tepş. Ma vonî se ewtîya ma vernî ma vonî ke zon ma hê nîyo vînbîyayîş to. Vernî dewlet gerek ma bişinasno. Mektebo di zon ma. Zon ma di gerek gedo bonder ku. Zon ma di gerek yew televîzyon aku. Înka ez ewtîya tado tirkî vernî her şeyden önce diyoruz ki devlet, Türkiye Cumhuriyeti Devleti Zazacayı anayasal güvenceye almalı bu dilin yaşaması için. Resmi dil olarak ilan etmeli. Zazaca dili seçmeli dil olur mu? Bugün UNESCO'nun yok olma ile karşı karşıya olarak gösterdiği Zazaca dilini seçmeli olarak söylemek ne kadar, ders vermek ne kadar doğru, onun takdirini size bırakıyorum. Bir. İkincisi, geçen yıl bir tane öğretmen atadılar. Nereye atadılar, ben onu da anlamadım. O da ayrı bir konu. TRT bünyesinde hem bizler için hem çocuklarımız için TRT Zazaki'nin açılması. Bizim bu programı yapmamızın ana unsurları bunlar. Yani bunu, bu kısmı Türkçe dile getirdikten sonra kendi rutin yayınımıza devam etmek. Temaşekerdoxê erciyayey, ma ino programê Gonî Diyarbekir de ma virazenî. Evet, Diyarbekir Zazana Dergisi, Diyarbakır Zaza Dili ve Kültürü Koruma ve Yaşatma Derneği. Yew ca de ma program ewta ra virazenî. Tabî ma qayîl şima zî ma reyde paştî bidî, ma pîya hênîya programî weş virazî zonê ma ser. Yanî wa zazakî ma qalî bikî, wa zonê ma qalî bibo. Milet wa pey xo vîra nêka, hem zî wa zonê xo de ma bişên yewbin rê, mesela yewbin biresnî, çina derdê ma çina, ma yewbin ra zonê xo de qalî bikî, wa ma zonê xo de yewbin ra fam bikî, nîya rind ben. Ti devam bik, deza tu qal kerde. Enî numreyê xo nuştu. He, ti çi ra pey qal bikî. Badê to telefon keno Yaşar Özkan da zî. Eyro dest ma de zaf aseynayîş de zon ma çî çin yo. Ay mi va, ay zaten çî ma. Yanî Zazakî, eno zonê Zazayo gere dekû anayasa mîyon, wa eno zon vinî nêbo. Yanî hetona Tirkîye anayasasî de, yanî eno zon vajî, eno zon zî zonê ena dewlet o, resmî yew zon o. Hetona ena wa nêbo, eno zon nêxelisîno ki raşt vajî gere. Hanî? Sey tu ya. Yanî gere dewlet wayîrê nî zonî veje. Ma, tamam, ma vejênî ama ma qewetê ma sist o. Yanî ma qewetê ma zaf çin yo ama dewlet wayîr veje, eno zon êdî vinî nêbeno yanî. Eno çî erşawit. Kom? Nêzono kom. Zerweş. Ay, çi, ay dayza çi ra zaf hes keno. Tabî seçmeli ders bile nêkenî, vanî seçmeli ders ama ay bile nêkenî. Gerek Zaza, zonê Zazayon de, yanî her wîlayet de gere yew mektebê Zazakî abo. Vanî? Doğru. Vekîl de zî. Gere her wîlayet yew çi ya, mekteb zaf çî nîyo. Ve zaf wîlayet yew mekteb nê. Bu etura vaj se gerek se bo. Eyro Pîron de, Pîron, ma vajî, ma nêvajî, ez Pîro de ma tip Zazay. Ay kişt kinaro duna Kirdasî, Mirdasî estî çinî. Konca de Zaza estî, her wîlayet va mesela Burdur de ma ki. Ne, ay va, ora çinî. Ağrı de ma ki, ama Sîverek de a ki, îşte, înka ma vonî ki ena qal ma tip ewtîya de vonî. Kura de kom zav û se, wird zono tîyetî bidî, Pîron de ma zav, Zazakî û Tirkî bidî, ay bî zono seçmelî kîn kom yen kom nîn, gure yin ew. Ma ay ser vonî. Mesela yew mekteb sade wa Zazakî ser mekteb abo. Zonê ay mektebî sade Zazakî. Ay wa. Away mekteb a kî kom wazeno wa leyîrê xo, gedeyê xo wa ber ay mekteb de binuso, wa wêre biwano. Ay ra vernî, bo, tu ra qal vajo, ay ra vernî, ay embazê ercayek ma temaşe kin, ay ra vernî, înka dest ma giron nîyo. Înka ma nîyo te ma qalo raşto kin. Dest ma giron nîyo. Çina ra? Eyro bizonî ki yew ca de yew tada kerdo Zazayo, bin dest ma de yew televîzyon çin, yew radyo çin. Sosyal a. Facebook, YouTube, Twitter, TikTok. Ay ra vîşêr yew ca de bin dest ma de yew çî çin yo. Ma sînî wa gir benî, ma sînî wa yew benî, ez semedayê qal vajo. Şima ki zona yew ca de raşta yew Zaza tada veyneno, yew ki inwa yew xebate eşte, pelê xo sayfa, pel. Ayê ke embazêk nêzon pel sayfa. Pelê xo, şima zonî se ay Zaza û tada kerdo Zazayo, şima girêk tip ayêk vone Zaza. Pel xo de ayê binawnî vaj ewtîya de inwa yew mêrdim Zaza esto tada kerdo bide. Çina ra dest ma veng o, yanî dest ma de yew televîzyon çin ya, radyo çin ya, sewna çî çin, di heb telefon ma înî vernîyay ma de ma rononî. Ma vonî ki ayêk zon xo ra şermayeno, ayêk zon xo ra şermayeno, wa bizano ki in zon inwa yew erjaye yo. Bê dayza. Şu, şu. Bence. Ha, hadi, olur bu. Al, siz al. Yarın girsin, yarın gidersen. Tamam. Yaşar Özkan, dayzay min o Sûr. Înka tu rê telefon keno. Înka ma anî qedêna tu rê telefon keno înşallah. Înka ma girêk dest ma de çina est, ma çira ra venga kura ra şîn biresnî, eniwa. Dest ma de ama di heb cay est, YouTube, Facebook. Ma wirdinenî tîyetê. Ma xo nawnên. Ma ez vonî ki TikTok de Zazana dergîsi esta. Ora 1000 ten biresnî. Ma yewna telefon ora de rononî, ma hemey rîyê ca de yew ray ena xebat virazenî. Tenya ma ne, şima zonî kom Zaza û se, zon xo ra hes keno se, şîyeno zon ma de xebata weş biviraz se, yey zî temaşe bikî, yey zî gir bikî. Eyro ma çina ra qehrên, ma vonî ki wa zon ma dest ma de wa nêmiro. Bawkalon ma heton înka erdo, pîyon ma, mayon ma heton înka erdo, wa deston ma de wa nêmiro. Eyro ez ina qal tip vono, hewna vajo, zaf ten mi dî ez ay ra ser vajo, nêzono îngilîzce qal biko, di heb qalo ra pey vono I love you. I love you çina? Înka yew mêrdimek, yew Zaza ke vernî yey di yew Zaza bi, va tu ra hes keno, zerr ra vanê I love you. Ay, kim? Ti von ya, ay. Ay kom o? Love, la, ti zon ne? Love you. Ba, tip zon ma de est, yanî fek tira vara dayê ra. Yew ay o. Ay kom ome? Law. In law kom yo? Kom o? Bo ma ez pey ra na tur bi îngilîzce. Înkan çiyo vengo ra fek vara de eyro, vernîya kê de yew mêrdem kê bi, ke evon qay ke kêk va, ti çi rind î? Evon qay ser ter bir tu ra vajî sen ne kadar güzelsin. Mîr qala venga. Doğru. Ti çi rind î? Bo înka kêk van wa zerr kê ra yeno. Zonî kî yo, zerr kî yo. Ay ra hetonîk dest şima ra yeno, key xo de. Key xo de na teber de kura de şima estî se, şima zon se ay mêrdim ke nî vernîya şima do. Zaza û se zon xo varamedî. Inwa teber de şima îngilîzce şîrî keyn, ay bî zono şîrî keyn, no bik calî. Ca ay zonik, ay mêrdim nêbiçe. Çimon mi de. Aynı şey tu de. Çimon mi de. Ti pina qal vonî ka, ti çi şîrîn î, çi qala rind a. Goma bîn to va ya işte. Mesela ma vengê xo nişnî. Nişnî yanî dest ma çî çinî ka. Aslında sorunê ma tena nîyo, ez ona tahmin ken. Türkiye de inka yew problemo pîl esto. Wanî? Yanî medya bellî yew çî dest o. Daha mêrdim mor xebetîyena sobna çî ya. Yanî ay sorunê ma tena nîyo. Tabî ma en, ma vajî en alt tabaka de hemen hemen. Lele ma în merde. Ma êdî yanî ma în cilay merg de, în zon ma în mireno. Est û çinyayîş mabênê ay de ya. Wellahî. Ama na vînîbîyayîş ma xo leqnenî, ama gon ma de tikê mendo. Yanî ay problem, problemê Türkiye. Inka tu ra qal mesela siyasî olarak ma boynî muhalefet bile neredeyse, yanî muhalefet bile vengê xo nişno vejo, hanî? Inka dest ma de problemê Türkiye. Dest ma de 1000 heb mêrdim est. Inwa YouTube. Sewna çî ma çin 1000 heb mêrdim ma estî. Yanî 1000 heb merdim ha pey dey. Yew ca de çin heb merdim omey da mar tada ma ke, ma ra va qay şima zon xwu kaş ken ay 1000 heb merdim eşti pelon xwu sayfa. Pel. Tipin berzî pelon xwu de. Eyro înko çun yew Facebook sayfanızda paylaşın. Ha, Facebook, Twitter, TikTok, YouTube kura şima estî se. Sosyal medya, sosyal platformlarda bizi paylaşın. Yani enke belki yani qalê ma fam nêbê. Muhtemelen sosyal, hangi sosyal şeyi kullanıyorsanız paylaşırsanız biz daha çok insana ulaşabiliriz. Ulaşırsak herhalde daha iyi olur ama ulaşmasak da biz yine programı yapıyoruz. Yani amacımız böyle bir çalışma yapmak. İsteyen istediği zaman izlesin. Zonê ma de wa. Ay wa. Ma semed ay otet xebetî. Nike evon se. Ma tabî sade ma enî çî nêkenî, ma eno hemen hemen nizdî 10 serrî yo ma bu dergî vejenî. Zazana. Eno pêserok zonê ma de vejêno. 2012 ra hetona enkay ma vejenî. Xebatê ma zî est yanî, sade ay nîyo. Sewbîna ma zaf xebatê ma zî bî hetona enkay. Hem dernek olarak hem zî dergî, Zazana dergisi. Buyur dayı. Ay embazê ke tip vono, ez hona vajo, şima ke yew ca de yew merdim dî, inka mi çin heb merdim dî qal kenî. Yên sîyet vonî heval ti senîn î? Ma de heval çin yo. Embaz esto, toy ca de vonî himbaz, toy ca de zî vonî umbaz. Qalay ma ya. Aya qala fek veradî. Ay ke şima Zazay se, ez ay bîno ra çî nêvono. Ay bî yeno veyvo de vono bûke, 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 veyva. Bûke ma çin. Bûke ne? Veyv, veyv. Ne, ez ay ra nêvono, ne. Kirdasî bûke ne? Bûk çin aw se, weş nêzo, ne. Veyva, zonê ma de veyva. Veyvek a, veyv, veyvek. Veyvek. Deyro de kî nişvaz veyvek, kî von veyva. Ew zava zonê ma de zava, kî yew cenî veynenî, kin wa yew çî ki da kê, kê von zava. Zava kî cenî ra von, zavo kî cormîd ra von. Zonê ma de zoma o. Damat, zoma. Ya ay, en qalî mesela to va ya heval Zazakî nîyo. Ez ama zaf ca de mesela dekewto zon dên. Ay tikê mesela, yew, ma vajî, fikrên çî nîyo yanî, xirab nîyo. Fikir yanî art niyet çinî yo ama dekewto zon dên. Ma zaf merdim awa dîyo. Mesela, ma vajî Lîce de nê, nê, dekewt zon dên êdî. Dormareyên kirdasî ya. Mesela Lîce de awa esto, pol de, Çolîg de zî yew pol de. Çin hat temaşe kerdî zay wa vonî. Yê heval, yanî dekewt zon dên ama tabî orîjînal Zazakî nîyo. Ma semedê awa ez ay von, yanî ay qali ke hetonîk dest şima yê reyênî xerîbî zon qalo xwu ra vejî. Zon de ma de zî awa çewt qalî estî, yanî nêvon çinî yo. Ewtîya de înka en çin heb omey mi vîr ez ayen von. Ay ra. Yanî raştî embaz o, embaz, embaz. Ay vernên wa çin heb bedelîn, ay ra vîşêr tip yew ey ma de. Ez burasını Türkçe söyleyeyim arkadaşlar. Tabii. Hani ondan sonra kendi dilimde devam edeyim. Tabii. Nasılsın? Kadına da erkeğe de nasılsın değişmiyor. Yani şöyle söyleyeyim. Türkçe 100 tane erkeğin içinde bir tane bayan olsa nasılsın desen o bayan hatta oradaki hiç kimse kime söylendiğini anlamaz. Evet. Ama Zaza dilinde Zaza olan 100 tane erkeğin arasında bir tane bayan olsa dese ki se kena, direkt bayan üstüne alır. Se kena. Tam tersini anlayalım. 100 tane bayanın içerisinde bir tane erkek olsa, hani nasılsın diye bağır, o Zaza erkek kendisine hitap edildiğini anlar. Senînî, direkt erkek anlar. Bugün Zaza dilinde se kena dediğinde bir erkek onu üstüne almaz. Bayana hitaptır. Ne yapıyorsun diye bayana sorulur. Senîna, bayana nasılsın diye sorulur. Kura ra yena, bayana denir. Yani bizim dilimiz öyle değerli, öyle özel bir dil ki bayana hitap şekli farklıdır, erkeğe hitap şekli farklıdır. Yani burada demek istediği, Hasan Dayza'nın demek istediği, Zazaca'da eril dişil farklılığı var. Tıpkı mesela şeyde, mesela Arapçada da var bu. Güçlü dillerin hepsinde var. İngilizce'de vardı. Ama birçok dil, mesela Türkçe'de bu yok. Değil mi? Türkçe'de Yok, mesela yok. Bayana da nasılsın denir. Hepsi aynı. Ama Zazaca'da mesela bir bayana senîna, erkeğe senînî. İşte, değil mi? Yani Aynen. o sondaki belirtiyor. Yani orada Kadın erkek ayrımı vardır orada. Dişi senîna, erkeğe denilince senînî. Orada bak, oradan anlaşılıyor ki sen. Evet. Yine mesela şeyde de, İngilizce'de nedir? Mesela bir she diyor bayana, Ben bilmiyorum İngilizce. Erkeğe he. Yani yine Şimdi demek şeyde de, Arapçada da bu var. Güçlü dillerin hepsinde var. Güçlü dillerin hepsinde var o. Dişil ayrımı var. Şimdi biz konuşurken dil bilimci falan değiliz, tarihçi falan değiliz. Bugün hiç okuma yazması olmayan bir Zaza kadınının yanına git, sana Zazaca'da hitap şekillerinin erkeklere ve kadınlara farklı olduğunu söyler. Tabii. Hani bu bile bir dilin, bu dilin ne kadar önemli, ne kadar gerekli bir dil olduğunun en büyük göstergesidir diyorum. Bu dil koruma altına alınması gerekirdi. Yani Ya, şimdi yok. Gerçekten geç kalınmış. Yok etmek için uğraşıyorlar. Vallahi iddia ediyorum, biz bir Avrupa'da bir ülkenin içinde olsaydık muamele çok daha farklı olurdu. Şu anda belki bizi koruma altına almışlardı. Yani sadece biz değil tabii. Mesela bir Çerkezce, ne bileyim bir Lazca, bunlar niye yok olsun ya? Değil mi? Bir ırk yaratacaklar, ne yok olsun Yani diyorum. Nedir bir kendi ulusçuluğunu yaratmak sana ne kazandıracak yani? Ya sen yaşayacağın 60, 80, 100 yıl olsun. Gideceksin yani, bu insanların dilini niye katlediyorsun? Şimdi, Yani şimdi şöyle bir şey söyleyeyim, ondan sonra kendi Fek vera de, ena çî ra. dilime döneyim. Bugün dünya üzerinde hak, adalet diye bir şey var ise şüphesiz ki kendi dilinde bir tek haber seyretmeden, bir tek film seyretmeden giden dedelerimiz, ninelerimiz, atalarımız şüphesiz ki öbür tarafta bu devletten haklarını isteyeceklerdir. Şüphesiz biz gidersek biz de isteyeceğiz. Yani onların öbür tarafta dahi bizden kurtuluşu yoktur. Evet. Evon qey ti zî wazên, ne heqa? Koçin ma heqa wazên. Xelesnayişin çin, heq ma çin ese ma ay kinara gîn. Burada alamazsak da hakkımızı öbür tarafta alacağız. Yani helallik diye bir şey yok. Tabii canım. İlla bizim dilimizi öğrensinler, öğrenmiyorsa yaşamasınlar. Dinden gidiyorlar. Ya, inka tu ra qal vajo. Homay ki yew çî viraşto, inka ti şîn vajo, yew vinde zina qal weş omey mi vîre, vajo hama vaj. Yew merdimo erjaye yew roj qesîdo vono, Zazakî vono, ay, çin hebe kirdasî enî tîhetey, ki zaf kirdasî, Zazay toy. Vonî heyro qay ti zî kirdasî nêvonî. Ay embaz erjaye hutadon vono ki von Homa kirdasî zono, Zazakî nêzono. Wele qey ay zono. Inka ena qal ma vaj, inka Homa tirkî zon, Zazakî nêzon. Yanî enkey mesela ay îlahîyatçîyên, ay dîyanetçîyên qal kenî. Vanî mesela Allah'ın emri olmadan bir yaprak düşmez. Ya koskoca milyonlarca insanın dili, yani haşa haşa, Allah'ın haberi yok mudur? Yani Allah'tan habersiz mi yaratıldı bu dil? Mümkün müdür böyle bir şey? Şey. Evet, daha bes. Înka yani bu bence Zaza'yı inkar etmek yani şirke yakın bir şeydir. Ben öyle düşünüyorum. Belki de şirktir yani. Onu, biz ilahiyatçı değiliz. Ama Allah'ın yarattığı bir şeyi inkar etmek bence Allah'ı inkar etmekle eşdeğer. Ez ay wa nêzon, ez ay qalonîş xu deko de. Panzazaîzm. O toyna vernî ma temaşe kerdin, yew ca de niştibi. Homa, Homo vonî. Zapîyan. Weş akebi. Homa, Allah, yaratıcı, Zazaca'da. Homa. Za, doğmak fiili. Pî, baba. Homo zapîyan. İnternette diyor ki yeni bir tür bulundu. Homo sapien yazıyorlar. Homo sapien. Homa, za, pî, tıp zonî ma de. Yani bugün bir insan türü keşfediliyor. Ona bir isim olarak onu buluyorlar. Diyorlar ki Homo sapien. Hayvan işte. Ama zon, niye zon? Yani bu kadar küçük sözcükler hiçbir dilde yok. Ondan dolayı mesela bir kelime bile şeydi, mesela a diyoruz, a vona. O diyor. Mesela bu şeyler çoğu kişide, çok şeyde yoktur yani. Mesela za bunu doğdu. Evet. Bak çok kısa böyle fiiller var. İşte, panzazaizm buradan takip ediyorsa, dayza aya qalay tu yo waxt Facebook de tu niştî bi mi temaşe ke, edişmişay. Yani er tu yew kate veynenî ke vo newe yew mîrdim o. Evet. Yani eski tarihten yeni bir insan kalıntısı, insan modeli. Evet. Homo sapien. Bunların hepsi Zazaca kelimeler. Homa, Tanrı, yaratan, Allah. Za, doğmak fiili, do. Pî, baba. Yan, ez ay nêzon. O ra ez niştî ben nêzon ay. Ez henda ey zonaye nîyo. Ay ra kitaba Hüseyin Duman o tiyat çin ya. Mi yey temaşe ke, boyê o tiyat nişt. Gon tu derg, biney bone. Mi kitaba yey heniya mi da ma hama nişay biqedeyno, waxtim çin a nişni bono. O ra de qal çî kerdin. Avesta. Eyro Avesta, ti ki vajî ki en zon zon kom yo, en vernî ti girek Zazakî bizonî, hama ti bişîn Avesta tad yewna zon. Biçarnî yewna zon. Vato ona mevaj, şima zî qafa werde. Înka ma bur çî nêbin. Înka ma vonî ki Homa, înka ay Zazay tip zon Homa, Homa, înka ma yaratan Allah, Homa. Ey wilay, za zî biyayîş û zon ma de sey tu ya. Pî zî wilay pî ma, babamızdır pî, baba demek. Înka în von sera werd nêwerd ez ay nêzon. Maya qalay tu weş baymişî sey tu ya. Tip qalî zon ma de. Înka yew mêrdeme ke tip vono, erciyayey mêrdim ma estî, ama cay ma çinî ki ma yeni binawnî. Ma girek yew cay ma bibîn, ma vatin, ya panzazaîzm to tedina ina qal vata bê, ina qalay tu wa 1000 heb mêrdim wa tu biguştar, ti semed çina ina qal von. Çin cay ma çin, ma tu binawnî. Est cay. Vedat Kaymak, kitab nişteyni ya o tede cay ma est ma yey binawnî. Çin yo. Ya aslında ez, yani wa yewna wa fam nêkî. Ena wa nomo nusen ya, mesela qulimnen ya, enî karşı. Înka tu ra qal vaj. Yani nomeyê xo binusî ya. Ay, ay, Yanî, wa bo ez tu ra qal vajî. Belli nîyo mesela kom o, ez ayrı. Ez çi ra xuy kan, tu zanî, yanî limitiş ra nîyo. Ay ko çin miyordum ma bo, wulay qalîyê mi ra weşî. Ne qalî weşî, ez ayrı çi nêvana. Qalîyê mi ra weşî. Mi, yanî yew nawa fam nêko, ters fam nêko. Ama ez qayîl o mesela nomê xo binusnî yarın. Ya, ay. Badî mesela sebem çi zonî? Ay ki qarşî ma yî, vejênî vanî mesela enî şima pêrê şima yî. Wulay ebî bîn mi vatin ez o. Ebî bîn mi vatin, mi zona. Yanî bunu mesela "Ben Zazayım da sensin" bana diyebilir yani. Yani ya da mesela, anladın ne diyorum? Nêzon, ez bibîn mi yew kitab niştin. Bir kişi birçok hesap yapıyor da öyle bir şeyimiz yok valla. Ne zamanımız var. Aya qala ey weş va hemşî, ney raşt a vonî, ka tip qal qa zon ma de. Nê, nê, weş nuseno ez. Timur ez taqîb keno. Maşallah, weş nuseno. Ay ra ma tip vonî, mêrdim ma ercîyayê estî, ma nêşinasnenî. Ma tip qalên kenenî pey ma de ma nişteyênî zî ma şima rê nawnenî. Ay ra pey zî Zazana Dergîsî, enî ma zaten enî oy der xebat virazenî. Bigî, bonî, dest ma ra. Zazana Dergîsî de zaten mesela weyra nuşt bi ya. İşte tarih falan filan. Zaten heme tarih tede. Yani her umar de tarih ma araştırma kerd, ma çi kerd, weyra dekerdo de. Yani her bir sayımızda tarihi araştırmalar var. Onlara yer vermiş. Hatta birçok dergimizde, sayımızda öyle şeyler var ki vallahi hiçbir yerde yayınlanmamış. Yani onu özellikle belirteyim. En Zazana sipariş bidî, bigî dayza ma, warzay ma, ercîyayey ma. Biwazî, Abdulkadir dayza wa şima rê berşawo. Homa rar ma akse newe ra vejêna hona Zazana Dergîsî. Înşallah. Yew aşm bin, di aşm bin, hîrê aşm bin, xenî xebetîyeno. Mutlaka vejeno. Ma vejenî. Ma çina ra vonî? Ma nêmirî ma vejenî. He. Homa rar ma, Homa rar ma akuse. Înka dest ma de, dest Abdulkadir dayza de estî Zazana, ayk vernî vejîyayî. Tabii. Biwazî, eyro ina xebat yew wext ra pey girêk dest kê de pereyî bibî kê virazî. Pey dest veng, yew qalay ma esta von dest veng ra çina nîno? Dest veng ra çina nîno? Xebat nîno. Herhalde xebat nîno. A yew çî pîroncu est, ti zonî? Çina? Qaymeqam newe yeno, çew tirkî nêzono ya. Ti ra zonî? Ney wila ya nêzon. Ona yew mesele esta. Ya nêzon. Yeno newe qaymeqam yeno, Pîron newe bîyo qaza, ti zonî? Newe qaymeqam yeno, ina ra çew tirkî nêzono. En mîyan de yanî tirkî zono yanî, vonê wele ti şo vaj, Şti qalbik, ma nêzon, he. Şon virazenî. He. Vaj şon veyndî wa bêro. Yanî ti veyşon, veyşon nî. Yanî en rind eno zono. Şono tiq tiq dono ber ro. Vono qaymeqam beg, vono pîze veng der. Pîze veng der, yanî. Yanî Tirkîye ya, vono yanî karnın aç mı yani? Millet kurnazca davranıyor dezeler. İsmin önemi yok, bilen biliyor beni. Evet. Ulay ma nêzon, ti de tiz ma ra yaza. Ya bu ne diyor ya bunu? Benî mirda xo kenî. Ya. Înka qalay ma de, vernîyon ma yew qala weş vata. Înka yew wext ma omey tîhet, mi qal ke, înka mi va nêzono, ay bî zono di zî in wa yew xebat esta ni çin ya. Mi va ma kişî yew ca di roniştê, imnon bû, payîz bû, zimiston bû, wasar bû, çi wext bön se. Saete ke 10 nizdî bi, yew qalay ma esta. 10 bes. 10 bes. Kê kişî yew ca de, wazen wa biray kê bibû. Kalikon ma vato ke waxt xo de warde ke şîrî bî, cal nîbî. Înka kê şon yew ca de roşenî, to estî, in wa Zon ma de naxwa yo qalon vernîyo esta. Vun qey sewna zono de çin ya, mi Tirkî de ama mi neşnawita. Ay zî vinî bên derze derze. Mesela enke ma dekerê, tu wulê zavin, mi zî xu vîra kê. Enke dergî de est ya. Ena qalo men mi vîr. Mesela özellikle semedê away mi, mesela vatey verînon. Her umar de ma dekerde. He. Sırf semedê ena way. Mesela kê vîra kê. Înka ay atasözü, ay. Atasözü ki in wa yew qal çin ya. Hesab bikî. Şima say say ra ya sûr bena. Sey ya, ena wa zaf çi rinda yew qalê ma estî ama Tirkî di von üzüm üzüme baka baka. Vernîyon ma vato ki şima ki şî yew ca di ronişti, wextê xwu bizonî, şar xwu rê eciz mekî. Evet. Ay qala ser vato ki des bes. Wazen wa zimiston bi, wazen wa imnon. Zimiston. Yani herhalde tam nimaj nîyo herhalde. Nimaj nîyo. Hon ra nîyo varde. Ney, ney. Nimaj nîyo herhalde. Şand. Înka sifa kirî. Ez ama qey heta des keye ra nîyo varde. No ra nîyo vardene. Ney, yani. Roj de, di roj de nêvejîyena. Newnena. Yo, dayzayê mi, mi va ki, ya mi va qal vernîyo ra, mi va yo qal, mi va tu rezaya qal vaj. Va vaj. Va desmaj bigê, haway ver, weş guşta. Haway mergî. Namaz kılın ölü gibi. Raşta, engo zaf erciyayê zon ma esto. Zon ma de qal bikî, binisî, bonî. Zazana zî ma şima rê be. Zazana biwanê, Zazana vila kî, wa tim tim vejî. Ya çî to va mesela ma vatey verîno ma va ya. He. Ma ay her umar de ma dekerdî mesela. Bu mesela ino bu dezim. Bu ino tarîhî yew çî yo. Büveyhiler. Büveyoğulları. Bu nay Zazay, eymay. En çî yo. Înka ma çina ra von? Ma vonî ke eyro kê ke nêzona ke komî, şar war vejîyeno bawkalon ke. Eyro çin heb merdim enî ewtîya ya nêzon, çin heb temaşe kên ma ez nêzono. Eyro Şêx Seîd Zaza wo. Lajîyey kinar dewon mo de zaf geyraw, ma ora ra zonî. Ma pîlon xwu ra zonî. Sewna çî ra ne. Eyro Seyîd Riza Zaza wo. Homa rehma pey ku, von torun yey, üçüncü kuşak torun yey bi, Homa rehma pey şi rehmet. Raşt. Ma yey zon Zaza wo. Yanî eyro tornê par şi rehmet. Polat, çi nomeyê no. Eyro roşew hêşew pêser ke o bidişmişî. Semed Qurho Zazay warişti pay. Tehda kerdo Zazayo, Zazayo va ke şima tipiz bîr ma ser, ma milix şima rî nêronoy. Gonig ma ki ma di bo. Eni wa yew pîl ma estî. Aye ra ma war nêvejay, kom war vejay? Va yê Zazay nê Kirdasî. Şima zonî, ma zî zonî. Aye ra ma war nêvej se, çew war nêvejo. Şar war vejîyon zon ma, aye rar nawnaye yin ra zî war vejînî. Eno bira çew nênuşto. Dapîray mi? Bilmeceler. Ne? Wula ez aye nêzon. Ne? Bu eno bile ma viraşt. Ez aye nêzon. To ra sen? Înka şima ra yewna çî vajo, yew wext bi, ez nêzon mi qalinay kerdî, nîkerdî. Çi yo? Gedey Şêx Seîd, Selahaddîn Efendî. Şêx Selahaddîn Efendî. Qal yey bi, mi yew merdim ra persa, mi va, in wa yew qal esta, mi va yew gedeyê vono ku von ma Kirdasî. Evet. Mi ra va ki ma tip zon yê Zazayî, Kirdasî mirdasî gureyên ma çinî, zon Kirdasî. Selahaddîn Efendî ona nêvato, ney? Ney, ney, çî, çî, in waxt. Torn, torn yê, na, in Kirdasîyey de be uzin mîya. Ez zon weş zon vind. Ez ay semed ay. Wazena wa bêrî ma qal bikî. Rayê dê nêşon yanî. Rar yey ra zî nêşon, zon yin ra zî nêşon. Ez ay ser vono. Di hebe estî. Rayê dê nêşon yanî. Mi va, înka mi va, in vonî ki von ma Zazay nî Kirdasî. Mi va înka şima vonî ki bawkalon ma rar yin de merd. Lajey omên doay ma de vaiz vatin ma rê. Înka însin wa yew gure va ma qal ayên bi, ma qal yên nêkenî. Bîr rî ma di vaj ma Zazay nî, ma ay waxt yin ra qal vonî. Bawkalon ma rar yin di merdî. Kinar ma ra tip Zazay, ay hêş yin pêser bi tip zonî ki, tip înka hema tip nêmerdî înka bawkal, dapîra ma ma gonî ya Sasara ya. Ay wa mêrdimî zama zafî. Toynî yanî. Eger ti şîr vajî ki in wa yew xebat virazî, inka in Zazay Zazay nî, tip şima ra vonî ki tip Zazay. Kirdasîyo di gureyên çin. Zaten Kirdasî ay xebat di çin bî. Ay ra êr kêk war nêvejîya ez ina qal. Xebat di zî çinî bî, qarşîyên amey. Bu belgey vejîyay. Ay aşîretê Kirdasîyon tip kinar dewlet tepişte, ez on. He, dewlet tepişte qarşî Şêx Seîdî çî mektub erşawito Anqara rê, ay waxt. Ma de. Ya. Yanî Şirnax, Cizre, Hakkari, ay aşîretî weyre, Bitlîs pêrin erşawito. Ey, ez, înka ay ti zonî, ez zono. Devletimizin yanındayız. Înka kura ra zono. Cay ez yew ca de nonay. Ey mi, ay pîlon ma. Enka zî vonî Şêx Said Kürtler için şey yaptı. Ne alaka? Înka tu ra ya qal von. Onun üzerine geleyim, Türkçe geleyim. Şimdi burayı Türkçe anlatayım. Şeyh Said Efendi'nin oğlu bizim köylerde bilinen biridir. Vaazlerini dinlemişlerdir büyüklerimiz. Biz onlardan biliriz. Şeyh Selahattin Efendi. Evet, Şeyh Selahattin Efendi. Birçok ses kaydı da mevcuttur. He, bizde de var. Zaza oğlu Zazadır. Kürtlükle hiçbir alakası yoktur. Zaten. Evet. Şimdi biz buna sahip çıkmadık. Sahip çıkanların kimler olduğu belli. Ya şimdi onun şöyle söyleyelim. Şimdi yanlış anlamasınlar. Biz demiyoruz ki onun mücadelesi Zaza mücadelesi demiyoruz. Ha, yo, din mücadelesidir. Adamın mücadelesi din mücadelesidir. Tabii canım, tabii, tabii. Bir şekilde. Dilini söylüyoruz biz. Şeriat için şey yapmış ama bunu yaparken hangi dile mensuptu? Zazaca olarak yapmış ya. Ha, işte onu diyorum. Kayıtlar var. İşte onu diyorum. Net bir şekilde dili Zazaca olarak şey yapmış. Dili Zazacadır zaten. Zazadır. Onu herkes biliyor. Biz Seyit Rıza da öyle. Seyit Rıza'nın hatta idam edilirken bile Zazaca konuşarak idam edildi. Yani bu şey diyor ya işte, Güney işte, zulüm o falan diyor. Güney kaç sene burada insan biliyor? Yani orada en son lafları, sözleri bile Zazaca. Günahtır, zulümdür, ayıptır. Doğrudur. İşte ya bizim demek istediğimiz şey şu. Bugün kayda değer bütün insanlar Zazalardan çıkmıştır. Benim görüşüm. Ya bizi sindirmişler ha. Şimdi ya sindirirler, öldürürler, dilimizi bitirirler. Üç beş tane sivri çıkar aradan. En ufak şeyde bakıyorsun bir korku var. Diyor ya, işin içinde devlet varsa sesinizi çıkarmayın, değil mi? Ya şimdi devlet varsa biz sesimizi çıkarmayak da ne yapacak? Bir daha mı yakacak? Bir daha mı yıkacak? Ne yapacak yani? Eskiden kamera yoktu, çekilmiyordu. Şimdi arkanı dönsen bir tanesi seni çekiyor, internete atıyor. Ne yapar? Evleri bir daha mı yakacak yani? Yani. O ayrı bir olay. Yaptıklarını kendileri de biliyor. Bizim konuşmamız o değil. Embaz erciyayê, şima kura de ise beno. Şima kura de ise, kura ma temaşa kên se, bizonî ki şima Zaza ise zonê şima ra erciyaya yew zon çin o. Ak? Zon. Çik, ti bidme. Devam et. Ma va ke şima kura de ise, kura de ma temaşe ken se, dest şima de çi xebat yena se, deston şima de. Semed zon ma ya xebat virazê. Çina yön se. Gurew pîl beno, gurew çelek beno, gurew sist beno, gurew cîyat beno, çi ben se. Çiyek dest şima ra nînu se, çiyek nînu se, zon şima de yew qal zazakî esta se, yew qal tenya. Onca qal bî. Aya qal iz dek tirkî zere, şima kom zon qal ken se, a Alman, a Îngilîz, a Fransa, çina ken se. Ay semed ra vun mesela, zazakî qal bî kî wazena wa nêmeya tirkî ba. Nêzayê vun. Wa kirdasî zî mîyon ba, çî nêbeno. Ama nêtê şima wa zonê xo bo bes o. Hanî nêt zonê xo. Ez vun se inka ma. Belkî yanî şima awa zonî. Mesela ay roj yew ame mi rê telefon kerd, cayê şima kora va. Mi çî ke ame wete yew genc bi. Unîversîte anin. Va wulî va ma di va çew zazakî qal nêken va. Ez xo bi xo yanî bonder bîyo. Ona ez çat pat, ez tikê qalî ke ez onîya û vallahi yanî yew qal weyra girote yew. Çi rind, ama înka yani karma bir dil oluşmuş ha. Keşke onu buraya getirebilseydik. Yani bir lafı Siverek'ten almış, bir lafı Dersim'den, bir lafı Dicle. Ama bir şekilde konuşuyor yani. Besu. Yavaş yavaş da konuşuyor, konuşuyor. Besu. Müthiş yani. Ya, vallahi helal olsun. Înka tu ra von se, bo, înka çewek nêzon û îngilîzce wa weş ken ya von ma bonder kî. Di heb qalo nêzon, ay di heb qalo deken tirkî mîyo. Di heb qalo deken tirkî mîyo û keyf yin. Ez zazay bile ya, qalo zon, tipin zon, ay ka nêzon, ez di tirkî deken zere qedîyon. Ome qal yey ser şermayin. Lelîyan zon ra ercayê yew zo bibînî, koçin ma ez bonder bî. Tabii. Yani aye ra, ya, zonê xo qalî bî kî wa nêmcet qalî bî, çî nêbeno. Înka yani wa mîyon de tirkî biba, wa kirdasî biba, wa erebkî biba, çî nêbeno. Ama nêtê şima wa zonê şima bi vara vara şima ay nêmcet çî zî tamam kenî. Hanî? Ez ona sey tu ya. Ma zî ke nêtê ma zî awa bo ma mîyon de tirkî esta, ma vajî muhakkak sewbîna zon zî est. Vara vara ma, înka ma vonî ki ma ehend zonî. Bo ma ehend zonî. Ma înka ay ma temaşe kenî ko çînî ki ma ra zonayê tede estî. Înko ya weno zon de ne mekteb esto, ne yew ma vajî yew dewlet esta, ne neşrîyat esto. Ma xo bi xo ma yanî çî kenî, yanî mesela Zazana dergisi bile yani yew sponsor mu sponsor çin ez ay wa vaj yanî ay dest tu de. Ma ona tamamen yani doğal yollarla çıkıyor diyeyim. Yani enke belki zaf merdim vonî ya înî kom pey înî nondo. Ena wa yew çî çin yo. 2'ye 2 metrekare duvar. Hayır, yani, diye sıra bir şey pey ma çew çin. Metrekare yew ca de ma monenî. Yani da Homay Teala ma viraşto, ma zî yona wa yew mucadeleyê ma esto. Înşallah ma dewam kenî. Allah yew manî nêdo, hanî? Wela hetonêk dest ma ra bîn, ma ena xebat virazên ma. Ma dest tenî ama ma sek. He, ke von sey. Nêweşî nêdo, merg nêdo, ma dewam kenî. Hetonêk ma şiyay, ma ena xebat virazênî. Ma tip vonî. Saet çend bi? Erê nîyo? Ama new nîyeb, ama nêresa. Wa biraz çî nêbena era. Embazê erciyayê, ay yew çî mi rê nuşt bi. Çina? Leyla Pamuk. Mi rê nuşt bi, ez ay vajim. Zaza, yani Deza Par'ın ismi işte değişmesi konusunda bir şey yazmıştım. O, yani o bizim elimizde değil açıkçası. Biz Biz isteriz yani Zaza ismi olmasını tabii ki ben çok isterim ama bu Türkiye yasalarına takılıp geri geliyor. Yani Evet, bunlar zamanında bu parti benim bildiğim kadarıyla, ben içinde hiç olmadım ama Zaza Halk Partisi adıyla kuruldu, değil mi? Aynen. Bu kabul edilmiyor. Yargıtay'dan dönüyor. Sonra Zazana Halklar Partisi diye şey, değil mi? Öyle oldu. O da olmadı. O da Yargıtay'dan dönünce başka bir yenilikçi Değişim Partisi oluyor. Onu kabul ediyorlar. Ardından Demokrasi Zamanı Partisi ve kısaltılışı DEZAPAR. Yani o DEZA olunca bazı yerler Dayza yerine Dezayı kullanıyorlar. Yani amca Kuzen, oğlu. Amcaoğlu manasında. Yani o da birazcık uygun yani diyebiliriz. Ama keşke Zaza ismi içinde olsaydı. Ama şunu da ekleyeyim. Şimdi bakın Diyarbakır'da şu anda bulunduğumuz yerin yaklaşık 500 metre ötesinde Kürdistan ismi ile bir parti var. Tabelası asılı Diyarbakır tesislerde. Dezapar orada, hemen onun karşısında Dezapar Diyarbakır İl Teşkilatı bir büro açmış. Evet. Anca saat 20 de. 20 de ma eni programî anca virazenî înşallah. Tabî gayey ma şarê ma Zaza, zonê ma Zazakî yo. Wa eno zon vinî nêbo, şarê ma wa hayig bo, xwu rî paşt bido. Ma wina vajî, ma rî paşt medî, xwu rî wa paşt bidî. Zonê xwu rî, aîdîyet de xwu rî, ma vajî Zaza. Şima Zazayî çunkî. Ya ay yew çî bi mi va, mi va ez ay vîdeo zî bina, ma nişna enku tabî. Ay, ya înka. Şî bi Aksaray de yew dew de roportaj kerd bi weyra. Ay ki roportaj keno, ay vono, yanî ay ki dewij a. Yo vono Zaza, eno vono Kürt. Zaza, Kürt. Ya adam Zazadır ya, sen illa diyor ma Kürdan vono, ma Kürdan yani çend dew estî. Yo vono ma Zaza, vono Kürt, Kürt zî estî, ona vono. Yani bunu Kürtler de var. Ama biz Zaza köyleri bunu 20 bilmem kaç köy. Ama bunu Kürtler de var de diyor, o diyor yok biz hani amacı nedir biliyorsun? Amacı Zazaları Kürt göstermek. Hakkı çimenin. Ya utanın ya. Utanmaz. Ya bu kadar insan utanmazlık. Yok, yok, yok. Grek reyke bu ay semedayı. Hakkı Çimen'in çok güzel bir söylemi var. YouTube'dan bulabilirsiniz. Diyor ki 38 öncesi Zaza dili orijinal dildir, değiştirilmemiştir. Zazaların yol göstericileri, rayberleri, pirleri öldükten sonra Kürtler ajan gönderiyor o bölgeye Kırdasi'yi, Kurmancı'yı yaymak için. Dinleyin. Ya bazı elinde belgelerin başarılı olmuşlar. Ya oldular, ya. Nerede oldular? Dicle'de oldular. Zazaların katledildiği yerde oldular. Bazı yerlerde başarılı ya ama oldular, o bir gerçek yani şimdi. Bence daha çok yerde başarılı olamamışlar. Yani mani okey. Ne enkey. Bu ay röportaj de ay merdim ra beyli. Yani yo çî çî, siyasî yo çî çî. Înka tu ra qal vaj. Yo vono Zaza, yo vono Kürt. Daha biden bin guşon yer bivejyan medya, ay wext weş bîna bun qe. Şiway şima weş bun baz ercayê. Şiwa şima weş bu. Ma xebatê to yarî kên. Homa Teala şima emin ra, şima pêrin ra razî bo. Şima ma temaşe kerd. Ma rê tehamul kerd. Yanî yew çewt çî ma ra, fektî ma ra vejîya, qusûr di ma ra nêewnî. Ti zî yew di çî vaj ma. Şeway şima weş bu. Ay kitabik mi nawitî, dergî, kitab, Zazana dergîsî bigî. Hetonî ka çina vejîyayse, dest Abdülkadir Dayzay de estî, telefona itip cayo de niştaya. Biwazî bigî, paştî bidê na dergî ma newe ra verîz. Türkçe söylüyorum. Elimizde Zazana dergisinin bütün sayıları mevcut. Abdülkadir Büyüksar'ın telefonu her yerde yazıyor. Dergilerimizi isteyin. Çok pahalı da değildir. Yenisini çıkarmamıza Destek olun. Yani bize boş para gönderin demiyoruz arkadaşlar. Yok, yok. Elimizdeki dergileri alın. Şu anda birkaç dergi çıkarabilecek materyalimiz var. Ama yani maddi imkansızlıklardan dolayı bunu kitaplaştıramadık. Elimizdeki dergileri, elimizde kitaplar var. İşte başlarken gösterdim. Sayın Hocam Vedat Kaymak'ın, ondan sonra Kenan Karataş'ın, ondan sonra Roşan Uygun, ondan sonra Cumali Karaman Hoca'nın. Birçok kitap var tabii. Mesela şeyler var işte, Koyo Berz'den tutun Zülfü Selcan'a kadar. İşte Hakkı Çimen'den tutun, ne bileyim, Haydar Şahin'e kadar. Yine şimdi ismini şu an hatırlamadım. Birçok Zaza yazar var. Şöyle, bunların kitaplarını alın, okuyun. Çok güzel çalışmaları var. Evet, sadece Zazana dergisi alın demiyoruz. Ya şimdi ben de Zazana dergisinden önce tarih kitaplarımızı, sözlüğü ve şiir kitabını gösterdim. Ondan sonra Zazana'ya geçtim. Demek istediğimiz şu: Tabii. Evinizde mutlaka Zazalarla ilgili yazılar olsun. Şovay şima weş bu. Gon şima derg bu. Bunu gösterin. Bu kitapları, dergileri gösterin. Onlarda bir farkındalık oluşsun. Zaza olduklarını bilsinler. Wa bizon Zaza çinay. Ya wa bizonî, yanî Zaza çina û çina nîyo. Înka tu ra qal vaj, tu bonder nî ke di heb zirker yên tîyet le von Zazayî serewiş ke qedîya. Kuça de mesela yew vono ya Zaza yoktur. Leyîr mesela yê vaj. Yo zî mesela vono Zaza nedir? Kürttür o da. Ya da Türktür. Çina vajo, dekeno Yüz pîl ber von ma çin. Ma zay ra vonê ki bonder ki wa bizon, wa qal bikî. Yew yin ra yew qal va, ya wa yî zî ra 10 heb qal o vaj. Zazay ciyay ti, nuwa sistinî. Şoway şima weş bu, xatir bu şima. Xatir şima weş war bî. Zazana dergisi bigî, vila kî, bonî.